السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil khusus yang kita muliakan bersama Fadilatul Habib Saleh Ahmad Assegaf sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, salèsè monjâ Fadilatul Mukarram Kiai Haji Syamsuddin Muhammad jhughân sanget abdhina amolja'aghi, Fadilatul Mukarram Kiai Haji Hadiri Mahmud, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Fadilatul Muhtaram Kiai Haji Irsyadul Ibad, Fadilatul Mukarram Kiai Haji Hasan Zaini, bân tantona sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz. Nyo'on sapora manabi abdhina ta' kowang nyebbhut, dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi sadhâjâ para seppo, para tokoh bân pamoka masyarakat, utamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkat, tantona jajaran takmir masjid bân panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Èbukka' pamator kalabân panjhâdhân pojhiyân bân sokkor sè ta' ghâ'-pegghâ' salalu kaator dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurahkan ka haribaan sanjungan kita bersama, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat, bân pangèkot sampè' arè kèyamat. Ngèrèng, è awwal pamator ka'dinto langkong dhimèn, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ areng-sareng padâ aniyat, padâ ngarep, padâ nyo'on, padâ adu'a, malar mandhâr sadhâjâ bârnana ibadah bân pamaosan, ibadah bân kabhâghusân sè ampon kompak kita laksanakan bersama è sa'at malem mangkèn, èdhâddhiyâghin amal ibadah sè samporna ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jhâlân-jhâlân kajembhârân, dhâddhi jhâlân-jhâlân kasalameddhân, dhâddhi jhâlân-jhâlân kabhâjhrâ'ân bân katèngghiyân pangkat sè bhâkal èkollèya dhân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan, molaè odi' neng attas dhunnya, lebbi-lebbi paghi' sampon dâpa' dâ' dâlem akhèrat. Lebbi-lebbi malar mandhâr acara peringatan Isra è malem mangkèn èkabângghâ'â sareng Kanjeng Nabbhi Muhammad, sè èngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan èako sabâgâi ommaddhâ paghi' neng arè kèyamat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân sacara langsung pamator. Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam korang 55 arè sè sèdhâ toman apidato neng adâ'na bânnya' para sahabat. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, Pa', "As-sanatu isna asyrata syahran, minha arba'atun hurum, salasun mutawaliyat, wa wahidun fardun, Dzulqi'dah, wa Dzulhijjah, wal Muharram, wa Rajab Mudhar, alladzi kana baina Jumada wa Sya'ban." Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, sataon kènto aèssè 12 bulân. Ternyata dâri 12 bulân kènto ta' dhâ-padâ. Kanjeng Nabbhi adhâbu bâdâ empa' bulân è dâlem sataon èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tello' tot-rontot, sèttong kadhibi'. Ponapa sè tello' tot-rontot? Dzulqi'dah, bulân takèpè' otabâ bulân Dzulqi'dah. Dzulhijjah, bulân arè rajâ, bulân hajji otabâ bulân Dzulhijjah, wal Muharram, bulân Sora otabâ bulân Muharram. Bâdâ sèttong kadhibi', èngghi ka'ènto bulân Rejjeb sè tèbâ è antarana Jumadil Akhir bân bulân Sya'ban, Bulân kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn, sadhâjâ malar mandhâr ollèya keistimewaan bân kamoljâ'ân bulân Rejjeb. Amin. Allahumma. Bulân kaulâ bi' sampèyan malem mangkèn, Bu, ènyamaè bulân Rajab. Aponapa mè' èkoca' bulân Rajab? Ulama adhâbu, para bu, "Li'annahu tatarajjabu fihil malaikah." Sabâb bulân samangkèn èmoljâ'aghi sareng malaèkat bânnya' nolong orèng ahli ibâdâ è bulân mangkèn ètèmbhâng bulân-bulân sè laèn. Èkoca' bulân aghili. Aponapa bulân mangkèn mè' èkoca' ènyamaè bulân asop? Bulân aghili karna Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron rahmat è bulân mangkèn lebbi bânnya' ètèmbhâng bulân sè laèn. Èkoca' bulân tengngel. Bulân samangkèn jhughân èkoca' bulân asom. Aponapa mè' èkoca' bulân tengngel? Sabâb bhângsa Arab amoljâ'aghi dâ' bulân samangkèn sampè' adâ' bângal sè atokaran. Adâ' orèng atokar manabi bulân Rejjeb, sehingga adâ' mè-rammè, adâ' but-ribut, sampè' bi' orèng Arab èkoca' bulân tengngel. Sampè' innar rajul la yamurru bi qatili abihi fi Rajab fala yaqtuluh. Sampè' kadhâng rèng Arab pas-papasan bi' orèng sè matè'è emma'. Sè matè'è emma', pas-papasan ajhâlân, tatemmo bi' orèng sè matè'è emma' è bulân Rejjeb ta' èbâles. Anapa? Karna rèng Arab yakin bâlân orèng sè but-ribut sè atokar è bulân Rejjeb, sè matè'è orèng, sè nokol orèng, bâlâ kènto mon karè toron, lebbi sara ètèmbhâng bulân sè laèn, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, èanjurraghi pan-bârâmpan ibâdâ sareng para ulama. Dhâbuna para ulama, bulân samangkèn nèka pakon pabânnya' istighfar. Sampè' bulân Rejjeb èkoca' syahrul istighfar. Ulama ngarang istighfar. Bâdâ sè lèma lèmpèr, 10 lèmpèr, bahkan bâdâ 20 lèmpèr, pakon bâca è bulân Rejjeb. Anapa, para rabu? Sabâb è bulân Rejjeb ghilina rahmat, sapora'an dhusa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi bânnya' ètèmbhâng bulân-bulân sè laèn. Pon, kaulâ ta' ngajhâr istighfar sè nya'-bânnya'. Namong bân istighfar, sareng para ulama pakon bâca bân arè, torè bâca bi' kaulâ bi' sampèyan nèka Rejjeb ghi' bânnya'. Samangkèn ghi' tangghâl sanapa, ghi' bânnya' karèna Rejjeb, 70 marè sobbhu, 70 marè maghrib. Istighfar dâ'-pandâ', "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Pon. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Sakejjhâ', ta' kèra sampè' samennit, napa polè sè maca rèng bukèr. Bâs-trabâs sala samennit, ghi' ta' samennit la marè kaadâ'. Bâca, Bu, ghi, Ba? Sanggup, Bu? Cè' nyarè, ngalagghu' la lo' kèra maca sampèyan. Torè, nèka penting para bu, sabâb Al-Imam Asy-Syeikh Abdul Hamid Kudus adhâbu, orèng sè maca istighfar ka'dinto 70 ghi' lagghu, 70 marè maghrib, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya," lam yamassa jildahun nar. Kolè' ta' kèra èseddhing apoy, Pak. Apoy sè èadhebbhi kaulâ bi' sampèyan bâdâ duwâ'. Bâdâ apoy kiyamat, bâdâ apoy naraka. Sadhâjâ kaulâ bi' sampèyan mostè ngadhebbhi. Ghâlânon. Onèng napa sè èkoca' kiyamat nèka, Bu? Santrèna Abu Yazid Al-Bustami, toman marèksanè dâ' Abu Yazid Al-Bustami, "Ponapa kiyamat nèka, Kèyaè?" Èjâwâb bi' Abu Yazid, "Banjir tsunami." Sè èkoca' kiyamat banjir tsunami. Kèng bânnè aèng, Bu, apoy. Anèka ghunong èobâ' apoy, tasè' èobâ' apoy, songay èobâ' apoy, lèngkè èobâ' apoy, embong apoy, sabâ' apoy. Kaulâ bi' sampèyan paghi' jâgâ è kobhurân nèka èbâng-tabâng apoy. Neng arè kiyamat, ajhâlân dâri kobhurân masèng-masèng dâ' Padang Mahsyar. Sè ajhâlân kènto toju' bi' apoy, tèdung bi' apoy, ngakan bi' apoy. Bâdâ orèng sè rebbhâng mowana, bâdâ orèng sè rebbhâng sokona, bâdâ orèng sè rebbhâng sabâdânna. Tobbhâr apoy jâgâ dâri kobhurân, Apor-tapor, aka'-rangka', dâ' padang mahsyar la èpamatè bi' Allah. Pon. Bâdâ polè apoy sè bhâkal èadhebbhi kaulâ bi' sampèyan, napa, Pa'? Apoy naraka. Sadhâjâ mostè lèbât apoy naraka. Kaulâ bi' sampèyan mostè lèbât apoy naraka. Nèka kawâjibhân, nabbhi lèbât, wali lèbât, ulama lèbât, santrè lèbât, sè Islam lèbât, sè kafir lèbât, sè munafik, sè fasik, ahli maksiat lèbât. Anapa? Sabâb naraka ka'dinto kènè' ka bâbâ padâ bi' somor. Ètengngaè lobângngè bi' Allah. Èngala'aghi bulu kèjhâng Malaèkat Malik, ètarè'. Nèka sè èkoca' jembhâtân As-Siratal Mustaqim. Bârâmpa ajhâlân èta-èta ka'dinto? Mon ajhâlân sè biyasa, 4.500 taon parjhâlânan bâsu dâpa' dâ' rabbhângnga sowarghâ. Tapè orèng lèbât tètè ka'dinto tergantung amal masing-masing. Bâdâ sakeddhâbân nyabbrang dâri padang mahsyar dâ' rabbhângnga sowarghâ, sakeddhâbân dâpa'. Bâdâ sè tandhes padâ bi' angèn, bâdâ sè tandhes padâ bi' jhârân, bâdâ sè tandhes padâ bi' mano', bâdâ sè nompa' masjid, bâdâ rombongan pangajiân, bâdâ rombongan salawat, bâdâ sè apolong bi' artis, bâdâ sè apolong bi' sepak bola. Tergantung lèbârrâ masing-masing, sadhâjâ malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon. È jembhâtân ka'dinto napa, Bu? Di attas apoy, di bâbâ apoy, di kanan apoy, di kacèr apoy. Dhâbuna ulama, neng tètè As-Siratal Mustaqim, apoy nèka ngarapas, Pa'. Ngarapas padâ bi' rèsè' di attas langngè'. Kaulâ bi' sampèyan kodhu siap pajung molaè samangkèn. Jâgâ dâri kobhurân paghi' dâri kèyamat, apoy bâng-nabâng è dhunnya ka'dinto, padâ bi' nabâng bensin, nabâng ka kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan kodhu andi' kes-tangkes. Dâ' nèka jhughân. Nètè dâri As-Siratal Mustaqim, kodhu bâdâ kes-tangkes. Sala sèttong kes-tangkessa, maca istighfar 70 marè sobbhu, 70 marè maghrib è bulân Rajab. Torè sakejjhâ' neng sabulân nèko. Mon enga' dâ' apoy sè bhâkal bâng-nabâng kaulâ bi' sampèyan, modâ istighfar neng sabulân, Pa'. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 ghi' lagghu 70 lem-malem, sadhâjâ malar mandhâr èpasalameddhâ sareng Allah. Amin. Allahumma. Pon, èsonnataghi apasa è bulân mangkèn. Kanjeng Nabbhi serrèng mabânnya' pasa è bulân Rejjeb. Bahkan, apasa neng empa' bulân sè èsebbhut è adâ' ghellâ', takètè', rarajâ, bulân Sora, bulân Muharram, bân bulân samangkèn, saarè padâ bi' apasa ghânjhârân èberri' ghânjhârân sabulân. Sampèyan apasa 3 arè è bulân Rejjeb. 3 arè padâ bi' apasa 3, bilâ sampèyan sè apasa 3 bulân, mon ta' bâng-nabâng teppa' bulân mangkèn Rejjeb. Torè pasempat, bahkan Imam Ghazali adhâbu, mon sampèyan è bulân Rejjeb kènto apasa ngala' 3 arè, Kemmès, Jum'at, na, kaulâ apasa alèggu' sonnat kan Allah Ta'ala. Ngala' Kemmès, Jum'at, Sabto. Orèng sè apasa sonnat 3 arè, Kemmès, Jum'at, Sabto, neng bulân takètè', atabâ rarajâ, atabâ Muharram, atabâ Rejjeb, innahu ya'dilu ibadata 900 am. Ghânjhârânna padâ bi' ibâdâ lo' bu-ambu 900 taon. Mon sèyang apasa, mon malem abhâjâng, awirid, adzikir, 900 taon, ta' ngakan, ta' tèdung. Bisa, Bu? Ghâlânon saporana, takèr kècèk ta' kèra bisa. 900 taon, ghân omor la ta' kèra nèttodhi. Tapè sampèyan, kor apasa neng takètè', atabâ rarajâ, atabâ Muharram, atabâ bulân Rejjeb, ngala' Kemmès, Jum'at, Sabto, kènto sampèyan andi' ghânjhârân 900, ibâdâ 900 taon. Mon ngala' du kalè, Kemmès, Jum'at, Sabto, Kemmès, Jum'at, Sabto, sampèyan padâ bi' ibâdâ 1.800 taon, malar mandhâr èpasempadhâ sareng Allah. Amin. Allahumma. Pon, totop lekkas, Rejjeb èmoljâ'aghi polè jhughân, karna bâdâ sèttong kadhâddhiyân anè sè èparèngaghi sareng Allah dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad sè èkoca' Isra Mi'raj. Napa Isra Mi'raj? Kènto duwâ' parjhâlânan malem sè èalamè Kanjeng Nabbhi. Sè partama, parjhâlânan alam è dhunnya, sè nomer duwâ', Kanjeng Nabbhi ka attas langngè' sampè' tembus langngè' sè pètto'. Pon, dhâk-dhâk Malaèkat Jibril ngosong Kanjeng Nabbhi dâ' adâ'na Ka'bah. Dâpa' è adâ'na Ka'bah dâ' sèttong somor sè èkoca' Somor Zamzam, èporak dhâdhâna Kanjeng Nabbhi dâri colghâmma lè'èr sampè' ka bâbâna bujel. Èangka' atèna Kanjeng Nabbhi, makhluk sè palèng molja. Atèna Kanjeng Nabbhi kennengnga Qur'an, atèna Kanjeng Nabbhi kennengnga akhlak, atèna Kanjeng Nabbhi kennengnga hokom syarè'at, kennengnga aghâma. Èangka' bi' Malaèkat Jibril, èsèlènè aèng Zamzam, ètambâi imanna, ètambâi èlmona, ètambâi khoso'na, ètambâi istiqomana, ètambâi ma'rifatta. Èsabâ' èantep polè bi' Malaèkat Jibril. Pon, totop lekkas Malaèkat Jibril makalowar tompa'an dâri sowarghâ sè èkoca' Buraq. Nèka padâ bi' jhârân, lebbi kènè' dâri jhârân, lebbi rajâ dâri biyol. È pokkengnga bâdâ bâng-bâng. Tèngkang nèka dâpa' dâ' pajhellingnga matana. Mon matana bisa ajhelling 5 kilo, sokona Buraq kènto atèngka' 5 kilo. Mon mangghi kennengngan ongghâ, soko sè è adâ' pandâ', soko sè è budi lanjhâng. Manabi mangghi kennengngan ron-toronan, soko sè è adâ' lanjhâng, soko sè è budi pandâ'. Pon, berangkat Kanjeng Nabbhi dâri Masjidil Haram è Mekkah, ngèrang dâ' ka bârâ' dâjâ, dâ' Masjidil Aqsa è Palestin. Èdampengè tello' malaèkat, Jibril dâri kèr kanan, Mikail dâri kèr kacèr, bân bâdâ malaèkat noro' bunte' tello' è budi. Berangkat, è dâlem parjhâlânan ka'dinto Kanjeng Nabbhi èbukka'è sadhâjâ kaanèyan, èbukka'è alam malaèkat, èbukka'è alam sètan, èbukka'è alam jin, èbukka'è nabbhi-nabbhi bân utusan, èbukka'è sowarghâ, èbukka'è naraka, èbukka'è alam attas, èbukka'è alam bâbâ. Anèka parjhâlânan dâ' Masjidil Aqsa. Pon, totop lekkas Kanjeng Nabbhi dâpa' dâ' Masjidil Aqsa, temmo bânnya' orèng. Bâdâ sè awirid, bâdâ sè adu'a, bâdâ sè aruku', bâdâ sè asojud. Jân bânnya', jân bânnya', jân bânnya'. Akhèrra malaèkat marapas è attas langngè' amilyaran. Ajuta'an malaèkat toron è attas langngè'. Sanla bânnya' Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabbhi èèrèt bi' Malaèkat Jibril, pakon ngimamè bhâjâng duwâ' raka'at. Malaèkat Jibril sanla marè bhâjâng, mator dâ' Kanjeng Nabbhi, "Atadri man yusalli khalfak, ya Rasulullah?" Sampèyan onèng sèra sè ama'mum ka panjhennengngan, Muhammad? Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabbhi ajâwâb, "Bhunten, Jibril. Ka'issa' sadhâjâ nabbhi bân utusan sè toman èutus sareng Allah. Sadhâjâ nabbhi bân utusan èpaodi' polè bi' Allah, pakon ngambâ' Kanjeng Nabbhi neng Masjidil Aqsa." Dâri kadhâddhiyân ka'dinto bisa èpangghi bahwa pamimpinna nabbhi, pamimpinna utusan, bahkan pamimpinna malaèkat, bân pamimpinna makhluk, Nabbhi kaulâ bi' sampèyan Kanjeng Nabbhi Muhammad, sadhâjâ malar mandhâr ollè syafa'at. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè èkoca' parjhâlânan Isra dâri Mekkah dâ' Palestin, dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa. Ta' cokop ghân Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabbhi èpongghâ bi' Malaèkat Jibril ka attas langngè'. Tapè dâ' attas langngè' ta' nompa' buraq, nompa' napa Kanjeng Nabbhi? Nompa' andhâna langngè'. Setiap langngè' nèka bâdâ andhâ toron. Kanjeng Nabbhi nongko', andhâ kènto sè entar ka attas. Pon, pet-ceppet bisaos, dâpa' langngè' partama, Kanjeng Nabbhi apangghi bi' Nabbhi Adam. Nomer duwâ', apangghi bi' Nabbhi Isa bân Nabbhi Yahya. Langngè' nomer tello' apangghi bi' Nabbhi Yusuf. Langngè' nomer empa' apangghi bi' Nabbhi Idris. Nomer lèma' apangghi bi' Nabbhi Harun. Nomer ennem apangghi bi' Nabbhi Musa. Langngè' sè terakhir kapèng pètto' apangghi bi' Nabbhi Ibrahim alaihissalam. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, ternyata Nabbhi Ibrahim toju' è korse emmas. Nyandhâr dâ' Ka'bana malaèkat sè èkoca' Al-Baital Ma'mur. Mon manossa andi' Ka'bah è Mekkah bârnana celleng, malaèkat andi' Ka'bah è attas langngè' kapèng pètto' abârna potè, nyamana Al-Baitul Ma'mur. Para rabu sabhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka sè èarèna Kanjeng Nabbhi neng langngè' sè pètto'. Pon, dâpa' neng langngè' kapèng pètto', Malaèkat Jibril amèt. Kanjeng Nabbhi ghi' bâdâ tello' tingkat è attas, panjhennengngan èyatorè ka attas, kaulâ ta' bisa ngatas. Bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuin, "Jibril, sampèyan mater kaulâ dhâri bhumè, masa' atessa ka'dinto?" Maka bi' Malaèkat Jibril èdhâbu, "Hadza maqami, lau ta'addaitu khatwatan lahtaraqtu naran." Kanjeng Nabbhi, ka'dinto pangkat dhân kaulâ. Kaulâ mon nèngghâ' dâ' tingkat nomer bâllu', kaulâ matè ta' kowat. Malaèkat Jibril, pamimpin malaèkat, ta' kowat nèngghâ' nomer bâllu'. Malaèkat Jibril andi' 600 bângbâng. Parjhâlânan dâri langngè' ka bhumè sekitar 500.000 taon parjhâlânan, Malaèkat Jibril sakeddhâbân dâpa'. Tapè ta' bisa ongghâ dâ' tingkat nomer bâllu'. Kanjeng Nabbhi ka attas ka bâbâ lak-calèk, malar mandhâr ollè syafa'atta. Amin. Allahumma. Pon, totop lekkas Kanjeng Nabbhi ongghâ dâ' tingkat nomer bâllu'. Napa tingkat nomer bâllu'? Sè èkoca' kennengngan anyama Sidratul Muntaha. Allah andi' ka-bhungkana tingkat nomer bâllu' nèka padâ bi' bhungkana bukol. Èkarobbhung bi' juta'an malaèkat. Malaèkat ngabbher neng ka-bhungka sambi maca, "Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Èkalèng-lèngè malaèkat, ana bârna dâunna, dâri mèra, biru, konèng, ngarapas sadhâjâna bârnana permata dâri ka-bhungka'an ka'dinto. Jhâmerrut, mamèran, enten. Nèka dâpa' Kanjeng Nabbhi tingkat nomer bâllu'. Pon, Kanjeng Nabbhi ghi' èyèdin ongghâ ka attas tingkat nomer sanga'. Napa tingkat nomer sanga'? Al-Lauhul Mahfud. Allah andi' malaèkat è tingkat nomer sanga' aroba papan bi' pulpen. Papan bi' pulpen duwâ' malaèkat nèka nolès, sampè' samangkèn nolès. Napa sè ètolès? Sadhâjâ pèssèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojhân, nèmor, nembhârâ', lakè', binè', rembi', matè, senneng, sossa, ontong, rogi, Islam, kafèr, sampè' Isra' mangkèn nèka atolès è langngè' nomer sanga'. Sèra'an panitiana, sèra'an ta'mira, bârâmpa sè èondang, bârâmpa habib, bârâmpa ulama, bârâmpa nè'-binè'an, bârâmpa sè adhep bârâ', bârâmpa sè adhep tèmor, bârâmpa sè ngèdingngaghi, bârâmpa sè tèdung. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana jhâ' tèdung, Bu. Mon tèdung sampèyan acatet tèdung è langngè' kapèng sanga'. Dâpa' Kanjeng Nabbhi dâ' langngè' kapèng sanga'. Bahkan Kanjeng Nabbhi tembus dâ' tingkat terakhir sè èkoca' Ar-Rafraf wal Mustawa, tingkat 10. Napa tingkat nomer 10 nèka, Pa'? Sèttong pangkat, sèttong tingkat sè tadâ' onèng kacuali Kanjeng Nabbhi Muhammad. Adâ' dâpa' dâ' tingkat nomer 10, malaèkat ta' toman bâdâ dâpa', nabbhi ta' toman bâdâ dâpa', kaju, bâto, hèwan, langngè' bân essèna, bhumè bân essèna, adâ' onèng dâ' tingkat nomer 10, kacuali Nabbhi kaulâ bi' sampèyan Kanjeng Nabbhi Muhammad. Dhâbuna para ulama, Kanjeng Nabbhi nèngghâ dâ' tingkat nomer 10 nèka bi' dal-sandalla, Pa'. Kanjeng Nabbhi ongghâ dâ' tingkat nomer 10 bi' dal-sandal. È bâkto Kanjeng Nabbhi bâdâ neng Mi'raj è attas, bi' ulama èdhâbuwâghi, sadhâjâ makhluk bâdâ è bâbâna Kanjeng Nabbhi. Langngè' bân essèna bâdâ è bâbâna sandalla Kanjeng Nabbhi. Bhumè bân essèna bâdâ è bâbâna sandalla Kanjeng Nabbhi. Tasè', alas, songay, malaèkat, jin, ulama, wali, Ka'bah, masjid, bâdâ è bâbâna sandalla Kanjeng Nabbhi kabbhi. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollèya syafa'atta. Amin. Allahumma. Pon, Kanjeng Nabbhi èparèngè pan-bârâmpan kamoljâ'ân sareng Allah è langngè' kapèng 10. Pet-ceppet bisaos para rabu èparèngè ayat kursi. Èparèngè akhèr surat Al-Baqarah, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun," sampè' ka budi. Èparèngè amar ma'ruf nahi mungkar. Èparèngè ommat sè palèng molja ètèmbhâng ommat-ommat sè lambâ'. Palèng bânnya' salamet paghi' neng kèyamat ommat Muhammad. Dâ'-adâ' maso' sowarghâ ommat Muhammad. Palèng bânnya' maso' sowarghâ ommat Muhammad. Mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Namong sè palèng molja èbâghi dâ' Kanjeng Nabbhi teppa' Mi'raj kènto' èngghi ka'dinto bhâjâng lèma'. Pon, mangkana sè terakhir, kaulâ matoro'a bhâjâng lèma' bâkto. Jhâ' saporana tan-tarètan bukèr. Torè sè seppo, sè ngodâ, sè kana' abhâjâng. Sè sè sibuk, sè ta' sibuk, wajib abhâjâng. Sè enga', sè ta' enga', kodhu abhâjâng. Ghellâ' jhâ' ghâjâ' bi' bhâjâng, Pa'. Pasa èfardhuwaghi neng dhunnya bi' Allah. Zakat èfardhuwaghi neng dhunnya. Hajji èfardhuwaghi neng dhunnya. Tapè bhâjâng èpanggil Kanjeng Nabbhi dâ' attas langngè' kapèng pètto'. Ghellâ' èkoca' pang-pang aghâma bi' Kanjeng Nabbhi, "As-shalatu amududdin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamah." Bhâjâng lèma' bâkto pang-pang aghâma Islam. Orèng sè abhâjâng, aghâmana jâgâ. Orèng sè ta' abhâjâng, aghâmana robbu, Pa'. Pakellar sampèyan sè nyatet Islam neng KTP nèka. Aghâma Islam KTP-na. Pas lo' abhâjâng, wallahi, kabâter paghi' neng kèyamat sampèyan ta' arampak bi' rèng Islam. Sampèyan arampak bi' rèng kafir paghi' neng kèyamat. Ghellâ' sapora. Imam Az-Zahabi adhâbu, "Orèng lo' abhâjâng lebbi jhubâ' ètèmbhâng malèng bân parampok." Kaulâ bi' sampèyan mon bâdâ malèng, èobbhâr. Malèng kènto' makè ngèco' bârâmpa ta' ollè èobbhâr, Pa'. Hokomma malèng kettok tanang hokom malèng. Kadhâng ngobbhâr malèng, sè ngobbhâr lo' abhâjâng. Malèng abhâjâng. Belum tanto paghi' neng kèyamat bhâghusân bi' malèng, Pa'. Lebbi jhubâ' dâri malèng, lebbi jhubâ' dâri orèng azina, lebbi jhubâ' dâri orèng mabuk narkoba. Orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto, kèngèng, Bu. Mon andi' tatangghâ lo' abhâjâng, lebbi jhubâ' dâri malèng, lebbi jhubâ' dâri parampok, lebbi jhubâ' dâri azina, selingkuh, lebbi jhubâ' dâri pamabuk bân narkoba. Bahkan Imam Az-Zahabi adhâbu, "Parlo èkamangmang aghâmana orèng sè lo' abhâjâng lèma' bâkto." Mon bâdâ orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto, kamangmang, napa Islam, napa kafir. Pakon kamangmang sareng Imam Az-Zahabi, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Kanjeng Nabbhi ollè 1400 taon adhâbu, Pa', orèng lo' abhâjâng neng kèyamat abhâreng Fir'aun, Qarun, Haman, Ubay ibn Khalaf, empa'. Sèra empa' nèka? Kalèbun, kèng bânnè kalèbun bukè'. Kalèbun naraka, sè alonca' dâ'-adâ' ka naraka rèng empa' nèka. Kafir kabbhi. Fir'aun kafir, Qarun kafir, Haman kafir, Ubay ibn Khalaf kafir. Nompa' bâbi paghi' neng arè kèyamat. Nompa' bâbi, alonca' dâ'-adâ' ka naraka, ètoro' bunte' bi' rèng kafir. Sè noro' bunte' sè empa' nèka rèng Islam sè akoca'an asarongan, rèng Islam sè ajilbaban, tapè lo' abhâjâng lèma' bâkto. Sampèyan onjhâng entar ka Wali Songo bân arè ghi. Entar ka Sunan Ampel bân arè hatam Qur'an, Bu. Kèng lo' abhâjâng, wallahi, paghi' neng kèyamat ta' kèra pangghi bi' Sunan Ampel. Orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto, ta' kèra pangghi bi' rèng seppona, ta' kèra pangghi bi' ghuruna bân kèyaèna, ta' kèra pangghi bi' para ulama, ta' kèra pangghi bi' para bhuju', abhâris bi' rèng kafir, Fir'aun bân samacemma, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Orèng lo' abhâjâng kadhâng Kanjeng Nabbhi lo' bisa nolong, Pa'. Sènga', sènga'. Kanjeng Nabbhi Muhammad lo' bisa nolong. Paghi' bâdâ ommat Muhammad ètang-patang bi' malaèkat ècabbhur ka naraka. Dâri bellas Kanjeng Nabbhi nabâng, "Qifu malaikatar Rahman, innahu min ashabi." Eh, malaèkat, dântos-dântos nèka ommat dhân. Kanjeng Nabbhi berka' sè nolong. Ghi' ta' dâpa' èdhukanè bi' Allah. "Laisa dzalika ilaika ya Muhammad, innahu kana la yusalli." Muhammad, jhâ' tolong kèya, ajhârân bâ' neng dhunnya lo' abhâjâng lèma' bâkto. Bu, Kanjeng Nabbhi lo' bisa nolong dâ' orèng lo' abhâjâng. Mon Kanjeng Nabbhi lo' bisa nolong, sampèyan mènta tolong ka sèra, Pa'? Mènta tolong ka bhuju', onjhâng bhuju' bukèra, Pa'. Mon la Kanjeng Nabbhi lo' bisa nolong, makè bhuju' bukèr ta' kèra endâ' nolong, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Torè abhâjâng, pong-pong ghi' odi', Bu. Pong-pong ghi' andi' omor neng dhunnya sènga' bhâjâng lèma' bâkto ghellâ' non. Adâ' tebbhusan kadhi orèng sè lo' abhâjâng kacowali maso' naraka, Pa'. Orèng matè lo' apasa, mon terro salameddhâ, selain pasana rèng towana, na' potona apasa. Bèrès. Orèng matè lo' azakat, terro salameddhâ, bâjâr zakat emma, bâjâr zakat embu', bèrès. Orèng matè lo' hajji terro salamet, hajjiaghi embu'na bi' emma'na, cokop. Tapè orèng matè lo' abhâjâng, Pa', bi' ulama ta' bâgi serrèn bhâjâng. Sè mu'tamad pendapat ulama ta' essa ngodâ'ân bhâjângnga mayyit nèka lo' essa. Nèka pendapat sè mu'tamad. Anapa? Para Bu, Allah langsung sè ngaddhep bâdâ orèng sè lo' abhâjâng. Ta' bisa èpus-tebbus. Kanjeng Nabi adhâbu, "La fidyata li tarikis shalah illan nar." Adâ' tebbhusan èkaandi' orèng sè lo' abhâjâng, kacobâli maso' apoy naraka. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Orèng lo' abhâjâng neng kobhurrâ sampè' kèyamat lon-kellon bi' olar. Kèlaon olar kènto' lanjhâng, dhâbuna Kanjeng Nabi, olar orèng lo' abhâjâng, mon sampèyan ajhâlân dâri cèthak dâ' ka bunto', sabulân bhuru dâpa'. Nèka lanjhâng olar orèng lo' abhâjâng. Mon nyengnga' sakalèyan dâ' orèng sè lo' abhâjâng, racon olar kènto' ngarkal è dhâghingnga 77 taon. Apor-tappor, kapanasan, kapeddhiyân, orèng sè lo' abhâjâng, 77 taon pabârâs bi' Allah èsengnga' polè. La 77 taon pabârâs èsengnga' polè. Dâ' nèka saterrossa, sampè' kèyamat adâ' istirahat, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Mon torè kaulâ matoro' abhâjâng lèma' bâkto. Salanjutta matoro' masjid. Ghellâ' sareng kèhadiri sè bâdâ è masjid jhâ' aroko'è. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, karna masjid kènto' kennengngan bersè bân ghâdhuwânna Allah, para. Sè èkoca' masjid kènto' molaè dâri bhumè sampè' dâ' ka langngè' kapèng pètto' nèka masjid, ka. Tamaso' hawana angèn. Angènna masjid kènto' mon èpakotor bi' roko', ulama khilaf. Bâdâ sè amakroaghi, sè lebbi bânnya' ngaramaghi. Nèka samangkèn umum pon, man-ka'imman masjid aroko' kabbhi, ta' kèyaèna, ta' ustad. Bahkan kadhâng bâdâ masail, masail, roko' ollè napa bhunten è masjid. Sadhâjâ sapakat, lo' ollè, sè lebbi mu'tamad haram aroko' è masjid. Karna bâuna roko' kènto' kotor, Pa'. Ngotorè masjid hokomma haram. Marè masail, masail langsung aroko' kabbhi, ta' ustad, ta' kèyaèna. Torè, kaulâ bi' sampèyan. Tè-ngatè, Pa', jhâ' roko' è masjid kaulâ bi' sampèyan mon bisa. Mon cè' terrona toron ka bâbâ, roko' è bâbâ. Dâ' nèka jhughân teppa' darusan pasa'an. Sènga' jhâ' aroko'an seddhing orèng maca Qur'an. Sampèyan mon adarusan, pas terro aroko'a, nyèngghâ ghâllu malè lo' sèttong kennengngan. Nyèngghâ jhâu pas aroko', jhâ' aroko' seddhing Qur'an. Duwâ' nèka kawaris matè su'ul khatimah. Imanna kenceng cècèr è attas lèncak, Pa'. Iman bân Islam cècèr neng dhunnya, matè su'ul khatimah, matè kafir. Orèng aroko' è seddhing orèng maca Qur'an, orèng aroko' è dâlem masjid, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, Isra Mi'raj kènto' parjhâlânan masjid, Pa'. Kanjeng Nabi berangkat dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa, ongghâ ka attas nemmo masjiddhâ malaèkat, langngè' kapèng pètto'. Mangkana kaulâ matoro' Masjid Al-Mubarak. Torè, mon bisa kaulâ bi' sampèyan abhâjâng fardhu neng masjid berjemaah. Sampèyan onèng ghânjhâr orèng abhâjâng berjemaah è masjid. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kharaja min baitihi li ada'i shalatin maktubah, kana lahu ajrul hajji tammi ihramu," au kama qala. Sapa orèng sè kalowar dâri romana, entar ka masjid, kèng terro abhâjângnga fardhu, sobbhu è masjid, dhuhur è masjid, asar è masjid, maghrib è masjid, isya è masjid, bân arè, berarti saarè samalem padâ bi' hajji lèma'. Hajji ta' bisa du kalè, Pa'. Hajji sataon sakalè. Sakalèyan, tapè dâri moljâna orèng berjemaah ka masjid bi' Allah, mon lèma' kalè bâdâ è masjid, bhâjâng lèma' bâkto è masjid, maka orèng kènto' padâ bi' hajji lèma' kalè. Mon samènggu, pas hajji bârâmpa kalè? Mon sabulân, pas hajji, padâ bi' hajji bârâmpa kalè? Pa', mon kaulâ bi' sampèyan kompak berjemaah è masjid, onjhâng, amba' jembhâr, amba' salamet. Bâdâ duwâ' kennengngan sè ampon noro'an bâlâ kènto'. Sèttong pangajiyân, nomer duwâ' bhâjâng è masjid nèka. Allah adhâbu neng hadis qudsi, "Engko' kadhâng nyèksa dâ' sèttong kampong, tapè jhelling masjid ghi' rammè, jhelling ghi' ampo bâdâ pangajiyân, makè èpaborong azab bân bâlâ sè èpatoron bi' sèngko'." Mangkana lagghu' du malem, mon bâdâ rèng bukèr, sukses tanèna, sukses dhâghângnga, wallahi, mostè bâdâ cap-cabbhân barokah dâri bhâlâ tatangghâna sè abhâjâng è masjid, sè adzan, sè abersèyan, ta'mir masjid, sè akhotbah bân samacemma. Ngèrèm barokah dâ' orèng kampong. Lagghu' du malem mon bâdâ bârâs salamet dâri panyakèt bân samacemma. Wallahi, mostè bâdâ cap-cabbhân dâri barokana pangajiân è malem mangkèn. Pangajiân kènto jhughân padâ bi' berjemaah è masjid, ngèrèm barokah dâ' bhâlâ tatangghâ, masarakat kampong kaulâ bi' sampèyan, sadhâjâ malar mandhâr padâ bârâs salamet dâri dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bâkto ampon cokop malem, namong sabellum ngakhèrè, dhân kaulâ arèng-parèng dâ' panjhennengngan. È dhâlem bulân samangkèn bâdâ wiridan sè biyasa èbâca bi' Kanjeng Nabbhi. Kenapa wiridan kènto? "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Nèka pabânnya' maca sampèyan bulân Rejjeb. Ya Allah, nyo'on barokah, nyo'on tamba bhâghus è bulân Rejjeb, nyo'on tamba bhâghus è bulân Sya'ban, palanjhâng omor dâpa' bulân Ramadan. Nèka artèna du'a ka'dinto. Ulama adhâbu, sapa orèng sè maca du'a ka'dinto bân arè è dhâlem bulân Rejjeb 313, bâca bi' sampèyan, cècèr, ghi' lagghu mondhut bârâmpa, yang-sèyang mondhut bârâmpa, lem-malem mondhut bârâmpa, sè penting saarè samalem sempat 313. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Dhâbuna para ulama, rèng-orèng sè maca du'a ka'dinto 313 è bulân Rejjeb, maka bi' Allah èpatèngkat kabâdâ'ânna bân tèngka polana. Èlmona jân atèngkat, na' potona jân bhâghus, rejekkèna jân bhâghus, kalowargana jân bhâghus, urusan dhunnya akhèrat, bhâlâ tatangghâ jân bhâghus, sakalèyan aghi' malar mandhâr èkollèdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora. Mungkin coma ka'dinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhiran, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ومنجيات أمرك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا إلينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قدمنا في هذا المجلس من الخيرات والبركات والتلاوات وإطعام الطعام وإفشاء السلام وطيب الكلام هدية واصلة ورحمة نازلة نهديها ونقدمها إلى حضرة رسولك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وأمواتنا وأموات الحاضرين وأموات المسلمين كافة عامة أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها، ولا سيما المرحومين المقصودين في هذا المجلس المبارك. أنزل عليهم رحمة وضياء ونورا وبركة وفرحة وسرورا. آنس وحشتهم وارحم غربتهم. اللهم زد في إحسانهم وتجاوز عن سيئاتهم. اللهم انقلهم من ضيق القبور إلى فسيح القصور. واغفر لهم واغفر لنا وارحمهم وارحمنا إذا متنا وصرنا إلى ما صاروا إليه يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وأعنا فيه على الصيام وتلاوة القرآن والقيام وحفظ اللسان. واجعلنا فيه من عبادك الصالحين المقبولين، ولا تجعلنا فيه من عبيدك الطالحين المردودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان المنفس عن كل محزون، سبحان المفرج عن كل مديون، سبحان المخلص عن كل مسجون، سبحان العالم بكل مكنون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون، سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.